Hello, Mising réngam appíngém kumríksudung Bichoga channel sopé. Sodiya tokké buré dunu takam Mising réngam nopé odokké ngo silo dolung so dung, odokké kangkanopé silo ngolukké Jompot FC lo ngolu 2024 so kangkanopé ngolukké football khelai dung. So ngolukké president na secretary dém tatpoyé, football khelainam sok niyom niti kérém ajjoko tatpoyé, odokké kapé kapé khelai odokké télém, ngolukké president na secretary odokké noni ganné kapé soli no agér? Agér atung baru bohut kosto korilu ngolu. Ngolu jua 14 tarik dokkobo agérém gerbomna. Sémpé mane khelai bomna. Aru 20 tarikko, édémpé 20 tarik sangka asin. Édémpé silo kolok aru ngolu ududoni khel khelai bomna médung. Aru ngolu Jompot FC lo silo ududoni khel ngolu arombo ye. Aru Indur versus Borselek émna ngolu versus dém khelai dung silo khel dém. Aru ai kampoko émpé aru khelaila dula dopé appíng kolopé Mising réngam nopé kumríksudung. Odokké ngo secretary doksin tatpoyé kapé kaké asin dé kam médan silo ngolu football khelai dung Jompot FC lo ai, milgil appíng khelai dung asin dé kam médan ajjoko. Asin sé ngokké dekkoi mépodung. Sémpé ngolu agérko daksala gerbola dung raijé. Odokké ngolum TMPK tani sin ajjoko sohojogi bidung. Édémpila dekkoi mépoldung. Édémpé raijé ngolum jate agbari ladopé agérko gerra dopé émna. Kumdu bonai. Kumdu bonai. Odokké kangkanopé bulu lubito odokké sémpé Roy Ampo sin agérém gerra dola dopé odokké appíng akirbad ko bilang odokké, kangkanopé decoration agér aikabong odokké ngoluk Jompot FC lok lalen namé sé odokké appíng kangkanpé odokké kapolapé odokké ududoni silo khelai dung odokké silo arombo prothom long odokké appíng kolopé hajok anggo bolai. Odokké supak ngolukké ududoni dé ipom nai dung odokké ududoni inam kiri dé odokké supak dukati romgor agérém gerpom namé dung odokké supak ajjoko dém bulum kapola niyom niti kapé kapé iyén odokké supak. Ngolukké goglíktung Mising Mimang Kébang Youth Club lo Jompot Association nok agér ajoné bém boruk sutoka émna lupadung. Ngoluk Migom boruk sute émna. Aru ngolukké sé khel sém ai kampopé sé silok sé last final lopé ai kampopé khelai ladopé. Ngolu kangkanpé sé ibote gamna. Appíng sok, sok ya. Yapa appíng. Ududoni itobong aru dém. Siloké Jonglapis Jongkor émna ngoluk dolu, club sé aminé Jonglapis sé তৃতীয় বাৰৰ কাৰণে club sé. Aru TMPK sohojogot, dolong committee ngoluk sohojogot, ancholik committee sohojogot sé khelinam football team sé. Khel sé, bikhekকৈ Borselek 16 FC aru Lusang FC, ei jur kota pélé ngoluk onchol bokké. So, Hinduré jur kota na bulu gudung. So, dulu ngoluk namoni si tokani, takam ngoluk TMPK, MMK, TMMK, ancholik committee ajoné kom kadom sudung, silabota jila committee ajoné kom kadom sudung na. Sé khel sé, khel ém khelimamílo suro, khel sokkipé dupaye, khel sém khelimamílo, ngoluk onchol kídí sé aimang aimang agérém ngoluk birang ombang, sé supakké khelikam gída guru sé. Ngoluk ko tongo, ei dhorti líka asina sé kam solíkdung, sé yam kheluoi, kheluoi agérém ampai kindak, nolu ajjo, nolu kangkanpé khel sém khelai tobongka aru khelai la na ngoluk bago lupa lagi sa. Odokké supak ududoni agér gernam aikabo odokké supak ngolukké khelinam arombo yebong odokké supak kapé kapé kheliye ajjoko bulu khelinam kérém kapolé supak ajjoko bulu pé gíyé bulu ajjoko bulu pé kalík polabo. Supakké khelipéna sé odokké Indur and Borselek. अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। Vindhya Himachal Yamuna Ganga Uchchal. Odokké supak édémípé ngolukké supak football khel khelinamé arombo robo, supak ngolukké start sadubo, odokké supak sék jiken sék jiken mane kajong dolung last lubi odokké appíngé supak kalek bola. Battan tani kídísin taiyé kapé kapé niyom niti kídí kajoko, buluk tatnam kídísin ajoko kalek bola. আমাৰ নমস্কাৰ। আমাৰ তৃতীয়তম এই জফং এছ'চিয়েশ্যনৰ উদ্যোগ আৰু নামনি চিত্ৰঙা TMPK সহযোগত আমি জংপট FC আৰু আমাৰ তৃতীয়তম আজি শুভ উদ্বোধন খেল। আমাৰ শুভ উদ্বোধন খেলৰ কাৰণে আমাৰ চিলাপথাৰ জিলা সমিতিৰ সভাপতি ৰাজু দলে শুভ উদ্বোধন কৰিছিলে। সেইকাৰণে আৰু ভৱিষ্যতে ভাং, ড্ৰাগছ এইটো মুক্তৰ কাৰণে এই খেলটো খেলা হৈছে। আপুনি কি ভাবে এই খেলটো অলপমান কৈ দিয়ক। তো আমি তৃতীয়বাৰ্ষিকী ন? তৃতীয়বাৰ্ষিকী খেল আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰা হৈছে। ভৱিষ্যতে আমি এনেধৰণে খেল খেলাব পৰা। Odokké Indur FC dé ngolukké 5 goal ko bito, odokké ngolukké Borsalak team dé 4 goal ko bito, odokké annyi dé ajjoko mur doru yabo, odokké ajjoko bulu jikito odokké yebo. Odokké soklok video sé arai poyebo, odokké ngolukké Jompot FC lopé odokké all the best, nolu kangkanpé khelém khelailang, kapé mursokké mépola khelidagdi, hek dopo channel pé nolu mépola khelailai pam nang. Para para ngok appíng Mising réngam nok kumdubong, odokké kangkanpé nolu khelailang ball khellang, odokké soklo video sé mépoyebo, odokké appíng kolopé kapo kamílo, odokké like tok, comment tok, subscribe tok, kajoran pé share koto, please. Nolu appíng taniyé, kinyislo arpé ngoluk Jongoli office dolu sé ball khelaidung émna kinna arpé, odokké appíng kolopé, odokké soklo lugela mépotakbong appíng kolopé, bye bye.